uninzi olahlekelwe imisebenzi ngexesha lokumiswa ngqi kwentshukumo liyavutha ngumsindo emva kokungalufumani uncedo kwingxowamali yabasebenzi ye-UIF. For me, it's frustrating. I even reached that point of despondency. Sekuyinhlala isenzeka imityangampo emigca kwiofisi yesebe lezabasebenzi ngethemba lokuba amaqwebhu ezicelo ze-UIF aza kuphunyezwa. So ngona bendicela ukuthi bona ngokwabo babeze bazohlala ukuthi basincede basincedi na. Ukuphelelwa ngumsebenzi uphinde ungabhaqi nakwingxowamali yezibonelelo zabasebenzi abaphelelwe yimisebenzi kube neziphumo ezirharha kwencindi yekhala kolusapho. Kuvulwe amatyala ngamashumi-40 obuqhophololo norhwaphilizo. They are reckless. They must go to jail because it's fraud. Amagosa phambili anikwe ikhefu elikhethekileyo ngelixa kusaqhutywa uphando. There are some cases that we have brought to the attention of the South African Police Service for prosecution. Iziphene ziquka ukuhlawulwa ngaphezu kwesicelo, inhlawulo ephindaphindiweyo, ukuhlawulwa kwabasebenzi bakarhulumente kunye nokuhlawulwa kwabantu abafumana imali yezibonelelo zikarhulumente njengenkamnkam okanye i-NSFAS. Iinkokheli kwezoshishino zimemelela ukuba abafunyenwe benetyala bawukhombe umzonotywala. This is, in very crude terms, stealing money from workers in the middle of the worst pandemic. Umphengululi zincwadi uzakhupha enye ingxelo ngoNovemba njengenxalenye yokuphengululwa kwengxowamali ye-UIF.